Phooj ywg, ua tsaug na. Phooj ywg, yog koj tsis xav mas, xav kom deb. Yog vim li cas peb nyiaj teb txiaj, kuv ntiav koj tuaj mus vim rau kuv xwb, ua cas koj tuaj tau muaj nrog nrog nyob no? Kuv ntiav koj na xwb, koj tsis tau txwm ces koj tsis pub kuv tham no na. Koj tsis muaj peev xwm cav kuv thiab los? Tsis muaj peev xwm cav cas koj tias koj ntiav kuv tuaj ua nam xwb na. Koj puas paub tias koj tuaj nrog nrog na, tsis muaj sij hawm ua nam rau kuv na. Koj twb tau txwm kuv tias koj tsis pub kuv tham no ne. Kuv tuaj, koj ntiav kuv tuaj ua nam rau koj xwb na, kuv tham no xwb ua cas na. Tsis ua, tab sis txhaum kuv ne, vim hais tias kuv ntiav koj tas nyiaj ntau npaum cas no. Koj ntiav kuv tuaj ua nam rau koj xwb na, es koj twb tau txwm kuv tias koj tsis pub kuv tham nrog li. Yog koj txwm kuv li no thiaj li mog. Koj paub tias kuv ntiav koj na, kuv yug koj, yuav hoob khiam koj nyob, yuav zaub yuav mov koj noj, txhua txhua yam kuv yug koj tag nrho na, koj tseem muaj peev xwm cav kuv thiab los? Ib pab yog koj yug kuv tag nrho mas, tab sis mas koj yeej tau txwm kuv tias koj tsis pub kuv tham nrog ne. Kuv tsuas tuaj nrog nws ua si me ntsis ntawd xwb ne, koj ua hauj lwm koj na. Tsis tau txwv, tab sis mas koj puas paub tias koj tuaj no ces tsis muaj sij hawm rau kuv na. Kuv tsis yog ntiav koj tuaj ua si na. Tsis muaj sij hawm rau koj cas, kuv twb ua rau koj tas li ne, tsis muaj sij hawm li cas na. Koj tseem muaj cuab kav cav kuv thiab los? Yog koj tsis xav muaj teeb meem xav kom deb na. Mus. Koj tseem paub thov txim thiab los? Koj nco ntsoov na, yog koj tseem rov qab ua ib zaug ntxiv thiab, kuv yuav laij kuv tej nuj nqi rau koj them os. Yog li ntawd ces sawv los mus pem hoob chaw mas tham.